Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi a Rainbow Pens. I think K-Pitch looks amazing on the wall. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga sabata ino ndi olemekezeka pambo Moses Kunkuyu amene ndi nduna yathu ya zofalitsa nkhani, iwanso ndi mkulu wokopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress. Tikulandireni anduna watilemekeza kwambiri. Nafuna kuti tiyambire ponena kuti kodi ngati boma mukumvetsetsa temperature, mood ya mmene dzikoli liliri, tiyambire pamenepo madzulo ano. Zungu kwambiri ndikuthokozeni chifukwa chakuti munachiona chopambana kuti mukhoza kucheza nafe program imeneyi. Tikulandireni ku Capital. Mwatilemekeza. Zungu kwambiri. Mukakhala mboma ngati muli anthu ozindikira bwino, mumayeneranso kuzindikira kuti kukhala kutumikira wanthu ndiye kuti mudzimvera zimene wanthu akuyankhula. Chifukwa kuti muchokera mu zimene anthu amayankhula nazo kubwaloko ndi kumene kumathandiziranso kuti mukhoza kupanga ziganizo zina zoyankha zimene anthu akuyankhula zija. Dziko la anthu opitirira 20 million oyimiridwa ndi aphungu okwana 193, aphungu amene amakumana pa nthawi yokhazikika, amenenso ena mwa iwo samapita kukafunsa wanthu kuti mukambira nanji tikakambirani chiyani uko. Mwa ndondomeko zonsezi pali ndondomeko ina imene imakhala kunja kumene ndi mina bwalo lalikulu kwambiri kumene anthu amakumana minibasi, kumene anthu amakumana pabawo, anthu amakumana kaya kumpira, mozonsezi chakutchali ichi kumzikiti, kumene kuja boma mmene yamudzika kukhutulana ndi kumamvetserera. Ndiye kuti mumakhala mukudziwa nthawi zonse kuti kunjako zinthu zili bwanji. Ndipo yakafunso lanu ndizoona ifeyo ngati boma mmene zochitikira kunja konseku kuti kudziwa. Ndiye mwamva kuti modi ili bwanji kunjako? Mmene kulili modi yakunjako nthawi zonse kudzakhala anthu ena zawo zikuyendera, kudzakhala anthu ena akudandaula, kudzakhala zinthu zina zikuyenda bwino, kudzakhala zinthu zina zisakuyenda bwino. Ntchito yanu ngati boma muonetsetse kuti amene zisakuyendera aja muwakankhe mwike njira zoti muwakankhe kuti nawonso alowe mbali ina yoti zinthu zikuyendera, kapena kuti moyo wawo ukhale pamwamba pa mzere wa umphawi. Kuti adzitha kupeza chakudya, adzitha kukhala ndipo khala, apeze chovala, lipirire mwana sukulu, zinthu pali zimene zakakhala nazo ndi kuti nawonso akhoza kumakamankhani bwino. Koma mu nthawi ina iliyonse adzapezeka ndithu kuti china chake sichili bwino. Ndi ifeyo ngati dziko la Malawi tiyambira kuti ngati dziko lapansi modzi zinachitikira 2019 nthawi ya COVID-19 nkhani dziko lonse linali kuchuma chasokonekera. But that was 2020. Yes. Kalikali. Singa kambe ya COVID leo. Ai kukamba kwake nkoteri. Kuti kuchokera 2019 iyo zimene zinasokonekera dziko lonsezo maiko apangalikava mosiyana, maiko achira mosiyana, chifukwa chakuti maiko anali ndi mabala awo osiyana. Maiko amene ali ndi chuma chimene nchodwaladwala sanachire mwamsanga ngati mmene achitira maiko ena ndizosiyana. Ndi mukapeza kuti maiko anu aja ngosokonekera kale chuma, mwakumanenso ndi ng'amba, mwakumane ndi mvula, inuyo chuma chanu chili kuti mmadalira kuti mulime. Ngati zimene zimakuthandizirani kuti mulimezo zawonongekanso, ndi kuti muli nkati mufuna kuchira ku COVID-19 kuja, apanso matenda ena akugwera, zinthu zikhala zovutira futi. Amalawi amene tiumalankhula nawo akumanena kuti this country under President Chakwera is worse today than imene linalili nthawi imene mumatenga boma.
mene amatenga boma president chakwera Yes. ndi mu chaka cha 2020 mu chaka cha 2020 mmenemo ndi kuti vuto limene ndakamba la covid-19 lija lili kali pakati pathu ndipo likupitirirabe kuchokera mu nthawi imeneyo chimene chimatipatsa ifeyo chuma nkukhala ulimi uja nkupanga safa ndiye kuti mu nthawi imeneyi ngatenga apangenso rekodi kuti kwachitika mavuto ambiri nthawi itiyo ndiyo amala akhoza naso kuti kwachitika mavuto ambiri nthawi ya utsogoleri umeneyo koma mavuto amene mukayang'ana. Now the question is, yes, this country is worse today than imene munalipezera mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. ndiye ndikhoza kupatsani context. Yes, chifukwa mafuna kuti context isanabwere timvane kamene titsutsane pamene funso limene lisila yes or no. It's not yes or no. Koma mafuna kuti mukugwirizana nawo amalawi kunena kuti this country chifukwa pakhoza under president Chakwera is worse today. pali kunena kuti under Yes. president Chakwera Yes. ndiye kunena kuti mu nthawi ya president Chakwera ndi zinthu ziwiri zosiyana. Whatever you want to ndi chifukwa chake ndimanena zokuti ndikupatseni mu context. Okay. chifukwa chakuti under president Chakwera Yeah. ndiye pali zimene president Chakwera wapanga zolephera zimene zapangisa kuti dziko likhale worse. Okay. pali president Chakwera ngati president mu nthawi ya president Chakwera Yeah. zimene zikholokhala ndi nyengo imene machita zimenezo zoyo imene inakatha kuchitika nkhale mtsogoleri wina aliyense. Okay. ndete kayang'ana zimene zimatipatsa ife chuma nkhani yaikulu ndi ya ulimi. kodi ulimi kusokonekera kwa mvula amene kubwera kwa ng'amba zabweradi president Chakwera ali president koma kuti zabwera chifukwa cha president Chakwera chifukwa kuti manena kuti pali pawiri under Chakwera kapena mu nthawi imene Chakwera ali kuchenjera kumeneko zimenezo ndi zoona. ifo muoneka ngati mufuna muchenjere. ayi kuti kupano sindi inuyo tamene angachenjere nanu akozopezeka ochepa kuchenjera nanu sikophweka. Okay. koma kuti kunena zoona zenizeni Yeah. chimene chimatipatsa ifeyo chakudya ndi ulimiyo. ulimi chokasokonekera kuteko izizi ni nkhani kuti dziyang'ana kuti ngati dziko ifeyo ndi njira zina zili zimene tingapange kuti ulimi utavuta ndi njira zimene timayeserazi tingapumukire pati. Amalawi akuvutika kupeza mafuta. AIP chiyambireni boma lanuli la Malawi Congress sizinaendeko. Today we are talking of less than 1 million people on AIP. Mafuta ndi anthu akugona pansi. Njala ndi imeneyi. Ndiye chikuyenda nchiyani minister. mudzaka 4 zomwe ndinazi mayamba ndi nkhani ya AIP kuti sizinaendeko tikatero tilakwitsa Chilipo chake chimene zidayendapo chifukwa chakuti poyambirira Yeah. namba ija inaliyo kuti anzathu mbuyomu amapereka ku nyumba zokwana 960,000. Okay. 960,000 ifeyo nkukweza fika pa 3.6 million chaka choyambirira. ndoti chaka choyambirira chija tikusewera ndi figa yopitirira pafupifupi nayi imene inamachita nayo pa nthawi imene jankulephera lokupatsa kwathu 200,000 sindoti alephereka chifukwa tinakweza from 960,000 to over 3 million beneficiaries. ndeti nanenanso kuti programu iyi ikhale kupangidwa reform ndiyo tikhale kumaonekeridwe chaka ndi chaka chifukwa kumapeto kwake sitikufuna mangopanga finance consumption koma tizipanga invest kuti tipange invest mbali ya ulimi ndoti ulimi ukhale business ndiye business sitingapange ndi anthu amene ali mkamunda kakang'ono nkumawapatsa zipangizo mochulukira choncho. chaka chachiwiri idacheperapo nambala ichi kuchepetsa kumene kuja amene munamuyikapo chaka chinacho kuti kwane 3.6 million wadandaula bwanji mwachepetsa kwamono sitidachepetsa ukafika ku 960,000 imene ali mbuyo nkhale kufika lero sikuti ali less than a million 1,048,000 households koma kuti ena onse aja atayidwa mupeza kuti yankho ndi ayi koma system ija yasankha kuti awawa ndi amene afunika adzipatsidwa adi zam'manjazi adzipatsidwa adi fetereza ndi mbewuzi mokagula mwa mtengo otsikawo waulere okhangati waulere koma ena onsewa apatsidwe ndondomeko fota ali ndi malo kumudziwo ochuluka amene nkhale thumba limodzi silimakwana apatsidwe ndondomeko zokuti iwo aja athandizire kudyetsa dziko lonse osapititsa panyumba pawo pokha. 3.6 million beneficiaries aja ndi ma subsistence farmers amene akalandira chakudya chawo sichimapita ku adimaki sichimapita ku pulu ya zakudya ya dziko lino amangudya iwo nkumakhala kuti ali nchakudya pa nyumba pawo koma kutengapo anthu 2 million nkuwapatsa ndondomeko zina akhala nchakudya pa nyumba pawo komanso adyetsa dziko chifukwa ukalima malo akulu amene amangowasunga chifukwa samakhala nzipangizo zokwanira. ndiye kuti mwayankha kuti chani? ndayankha kuti ndondomeko ya AIP ndondomeko ya zaulimi ikugwira bwino kwambiri padakali pano chakuti anthu amene adali pamenepo ena ngati ma beneficiaries aminda ikuluikulu akupatsidwa ngongole zimene akalima munda waukulu. Ma mega farms aja tsopano they are taking off
munaona chaka chatha manalimira asilikali megafamu yawechi lero chaka chino kuti ma megafamu alimidwa ndambiri anthu amene ali mmene muja anali munda amene amatenga thumba limodzi la AIP koma lero akajoyina nankupanga munda wakulu alima zochuluka nanga mafuta nkhani ya mafuta nkhani ya mafuta mdziko muno mukudziwa kuti ifeyo timagula mafuta ochokera kunja zayidziwikire ndipo timagula kumene ndalama zakunja $, zimene takhala tikuzikamba kwa $, aja kunoko tikupanga ochepa chifukwa zimene zimatipatsa $, iwo ifeyo ndi zinthu zimene zinakhala zomwezo mwinaso zidachepa panopo njira zopezera $, izo koma anthu chiwerengero chofuna zinthu zakunja chachuluka magalimoto achuluka zovala zimene tikugula kunja zichuluka mankhwala kaya mafetereza zachuluka ndi ndalama zakunja zija zikupezeka zochepa zomwe zija njira zina zimene tinkapezeraso ndalama zakunjazo zidasokonekera padakale pano ndiye kuti kugula kwa mafuta ndi zinthu zina zochokera kunja pakhala komavuta ife tikamagulitsa kuno tikugulitsa mafuta aja m'makwasha kuti tipeze $, tikagule mafuta ena palibe pakangopumpha chinthu chimodzi mu supply chain muti timapezeka mafuta ativuta vuto ili silinayambireni vuto itakhala nayo kwa zaka zopitira nkhale 10 koma timakhala ndi ma-solutions amene ndi osakhazikika tsono mwakhala muli ma-solution osakhazikika musamaope kuti anthu akutukwanani koma utapa tsiku mubweretse solution yokhazikika mafuta mukakagula kwa anthu amene amati ali nzitsime amene ali nkufupi kuzitsimeko anthu amene aja mumvana nawo ngati boma ndi boma noseni muli ncholinga chotumikira anthu poyambirira ndoti simungakonyane ngati ngongole imene angachitire trader kotero ndondomeko imene tikuyilwa pano yoti boma tidzipatsirana zimenezi zithandizira nkhale ndalamayo palibe pakhoza kukhala kampata kuti dikirani koma kawatumikireni anthu kuwapatsa mafuta ena akunena kuti boma silimakhala mu business yogula mafuta and this sizipita patali mwayankha bwa ndondomeko yogula mafuta kugwiritsa ntchito mgwirizano wa boma ndi boma G2G sikutanthauza kuti boma ndi limene likugula mafuta awo pese chifukwa choti mdziko muno ngakhale mafuta amene timabweretsa panopo 60% imabwera kudzera ku boma kumene ku nthambi ya boma imene aja anokma amabweretsa mafuta mdziko muno malo maboma ndiye kuti ndi bungwe lomwelo limene likagwira ntchito pakhazikika bungwe la boma limene likagwira ntchito yolandira mafuta acho chocheranso kubungwe la boma. You are doing away with the NOCMA. Bungwe lolo likhoza kukhala NOCMA imene koma nangasi bill imene mwatapasa parliament zikukhanga ti NOCMA muwika mukamva mmene anachitira panabwera nkhaleka amendment pene pali ena atanena zoti timaona ngati pakhala amendment yokuti apa titchule kuti bungwe lokhazikitsa la boma tsono bungwe la bomalo likhoza kukhala NOCMA imene likhoza kukhala bungwe lonse la boma koma panaye kuti pakhale kutsimikizira kuti bungwe likhala la boma ndiyoti kugula akudzitika ndi boma osakhala dobadoba ukhala bungwe la boma basi lendo ndimeko imeneja ndi imene maiko ena ayigwiritsa ntchito kwina kutheka kuti lalepereka koma zimene zalepereka kwina sizingalepereke kwa nthawi zonse komanso ndimeko imene ili yabwino poyerekeza ndi ndimeko imene takhala kugwiritsa ntchito ife ngati dziko. So president amapanga ma negotiations amafuta president amayambitsa china chilichonse chimene chikomera anthu ake koma osati kupita ukapanga negotiate mtengo wake ukhala uwu ndiye mutitulira motere chifukwa kuti zachitika ku Abu Dhabi zachilendo kuti mtsogoleri akhoza kunyamuka mdziko muno kukachita negotiate mafuta mukandilola kuti ndikupatseni zitsanzo ndikupatsani zitsanzo ziwiri zokha president wa dziko lino anayambitsa ndondomeko kuti achinyamata azichoka mdziko muno kupita ku Israel kugwira ntchito anayambitsa ndi president zokuti mubweretsa anyamata angati adzilipidwa ndalama zingati anapanga si president iyo koma yeye ndi mtsogoleri zake wakapangana dziko lanu likhoza kulandira anyamata anga ndikauza nduna yanga ndikauza mabungwe amati pansi pa nduna yanga akambiranenso ndi akwanu kuno ayambopanga zimenezo njira ujete example ina dziko lino timatenga internet yokera pansi pa nyanja makebo amali kumeneko imabwera kuno modulira koma tinapita ku Victoria Falls ndiye president chakwera adaitana ma president a dziko la Zimbabwe la Zambia komanso ena nkuti bwanji tikambirane mudzitipatsako data mochipa kuchokera kwanu kumakebo anu aja adzilumikizana makebo athu atamvana zimene zija adati sopano nduna zathu kakambiraneni mugwirizana bwanji mpaka na commercial agreement between Eskom kuno ndi anzathu aku Tanzania amapakasoza magetsi kumene kuno koma president sadakhalepo koma ife tidasaina mgwirizano ngati ndiona how special was this deal kuti president akakhalepo no nangasi ikubweretsabe capacity ndziko muno imene imakhala chinthu chodula kwambiri data mukudziwa data nonena ya mafuta ndimapereka zitsanzo izozo kuti muone kuti chinthu chilichonse chimene chili chokomera dziko president akhoza kuchiyambitsa koma akachiyambitsa tsopano akankhira anyamata ake kuti pitani mukapitiriza
kuti kuzimene suti mudzapeza kuti ayi posaini yana padzibwera malita zomwakuti mtengo mwakuti president asaini sikoyamba a president Chakwera kupita ku Abu Dhabi adapitanso zithunzi zilipo herokopita pepere tukakambirana za mafuta. How important was this trip mbuyo za mbuyo zidatipindulira chani kukambirana za mafuta kuti avota tikufuna thandizo la mafuta kuti abwere pa nthawi imeneyo ndi kukambirana zokuti tikufuna kumapata khala ndondomeko yokhazikika yokuti pakugula kwathu kwa mafuta dzigula kuchokera kwa inuyo ndi zinthu ziwiri zosiyana kunena zoti mutithawi ulendo woyamba uja sidapindule kalikonse ayi mapindu a nthawi imeneyo kuti tawafunsa anzathu amene za mafuta akhozotiuza kuti zimene adatena nthawi imeneyi inuyo mukudziwa ndikufuna kuti ndikunena kuti khozopeza ma details akuti kodi zokambirana zimene zija zinkafuna kubweretsa mafuta ochuluka bwanji a arrangement yanji chifukwa president Chakwera adapita mbuyo takambirana za mafuta akubwera takambirana za mafuta akubwera kuti atithandizire vuto noti na mafuta akubwera pa nthawi ino andisadabwere ayi zimene zoti sanabwere tikhoza kufunsa niyo wanja akuno kuma no I know kuti sadabwere no ndio lineyonso I may have to find out sadabwere so ulendo umene uja sidapindule kena kalikonse zimene zonse ndingavomerezane nanu chifukwa choti inuyo ndamene mukuti mukudziwa koma ineyo sindinakupatseni information imene koma ineyo ndikhoza kufunsa so panafunika kupita mpaka kachiwiri akatusi kupita kachiwiri nkhani imene kupita kumene kuja ndikopitira chinthu china mukaona president ku Abu Dhabi apita ku maulendo ochuluka ukapanga ma functions ena ukapanga attend ma meeting osiyana zoti kupita usiku wachiwiri tikawerengera kuchoka kuno kupita ku Abu Dhabi koma kupita kukambirana za G2G agreement yakayendetsedwa kwa mafuta akadulendo oyamba so ulendo omalizirawo ndi nzosiyana ndizo unjaso ankanena kuti ndikukambaza mafuta wakambaza mafuta ako kuona kuti tithandizeni mu situation netilimo ndikunena zoti koma tsopano mafuta awo azichokera kuno mogula boma ndi boma kugulitsana mpene pali kusiyana kwake kutithandiza kuti come out of a situation pa nthawi imeneyo ndiyetu ndikatikuliza SOS tavutika tithandizani pa nthawi inoyo koma kunena zoti ufuna tsoti dzigula kuchokera kwa inuyo ziwiri zosiyana ndiye ine ndikufunsa kuti ulendo woyamba uja udatibweretsera phindu lanji ndipene ndinafotokozera kuti kupeza kuti akambidwa kumene kuja kunena zoti ayi tsopano kupita mafuta amene akuthandizireni mnyengo imeneyi mafuta amene angatilongosolere kuti zimene adabwera sadabwere ndipamene ndimati zimene ndikhoza kufufuzirana choyera kunduna simukudziwa ngati adabwera ndiye kuti sadabwere kusadziwa sikuti sadabwere koma nditafufuza ndikhoza kufotokozerana kuti abwera mafuta ochuluka mwakuti mafuta amene aja amakhala kumagombe a nyanja omwe amene ali kuno kwa koma kupatsana access kuti mukhoza kutapa mafuta aifeo olakhala kuti mukatapa kamabwera anu bwezeretse umu ndiyoti thandizo la nthawi imene jaliti lapezeka. That's why I'm saying mukofuna ufunsa kuti kodi tidathandizika mu nthawi imene ija chifukwa kozokumana anthu lero ku Abu Dhabi nkuona zoti kuyambira lero kapachireni mafuta kubeyi mafuta amene ndi amautili mwathu amatankala mwathu apite kumalize kwa Malawi amalawi akamabwera mochedwa akabwerere mmene ndiyoti thandizo la nthawi imene jaliti lapezeka. So nkhani ya mafuta itheka kapena tizolowere kuti tidzima panzere basi mukakumbukira kuyambira zaka zimene ndingakumbuke ine mwina over 10 years ago nthawi imene ndi malemu Professor Bingu Mutharika mzimu wawo tiusamutendere dzikoli anthu anafika povuta kupita kunsewu kunena zokuti mafuta avuta mpaka ndikukumbukira kuti adadzayankhulapo kuti mafuta alipo ngati mufuna takagonani pansewu linokulika musikugunda zimene zija zikutikumbutsa kuti nkhani ya mafuta ayo inayamba pakathawa ndesitingayizolowere koma chimene tingafune nchokuti tikhalire solution yokhazikika chifukwa dzaka zonsezi akhala akumavuta akabwereranso nkudzavutanso mudziweza kuti tili ndi vuto limene lilipobe likungoyenda pansipa ngati sitipeza solution yokhazikika vuto limeneli owatabwera president wenu lidzapezekabe koma nkhani ndiyakuti tikhazikitse ndondomeko zokhazikika zimene mafuta adzapezeke mosavuta pakalekale. zikuoneka kuti kapena ndinene kuti do you have a plan chifukwa tilibe mafuta chifukwa kuti forex tilibe zona ndeti kumakapempha ku mabanki ngati boma do you have a plan yopezera forex kapena we on our own? Boma lililonse chimene chichi I would want Malawians to understand ngati inuyo ngati muli dziko
limene mulibe zimene mudzikagulitsa kumsika kumene kumapezeka ndalama zakunja. Ngati simugulitsa china chilichonse pa international market, forex simuyipeza. Ngati muli anthu omakafuna kukatenga chinthu pa international market chokasinthanitsiracho mulibe, forex simuyipeza. Tilenge malonda abata kunena zokuti mutenge chimanga mupititse pansika ngati mufuna kugula salo, inu kunyamuka chimanga chicha mulibe, simukabwera ndi salo. Mutenge zokagulitsa mukabweretse chanu kumeneko, ngati simunapite chokagulitsa, you will not bring anything. Pamsika wa international trade pititsani zimene mutakagulitse, kodi mukapita anzana magulitsa chani, ena ali ndi mafuta amapititsa kumeneko, ena ali ndi salo amapititsa kumeneko. Ifeyo chimene timatulutsa ndi fodya, kodi tikadutsa zinthu zimenezi zimakatipatsa ndalama zingati pa international market. Nanga ifeyo timafuna kukabwera ndi zinthu zochuluka bwanji ku international market. Anthu 22 million amene tili ku Malawi today, anthu agula magalimoto ena awiri atatu, kusonyeza kuti popita pa international market paja ngati timafunapo ifeyo 10 million liters ya mafuta, tayamba ukafuna 60 million liters ya mafuta. Koma zopititsa ukatengera 60 million liters yo tilibe, zokagulira tilibe. Ndipo upitapo ulendo uno tayambaso kana tufuna soti tinge zovala malebo zoti tikavale ku Malawi, tufuna soti gule magalimoto pita nawo ku Malawi, komanso dzipatala zofuna mankhwala ambiri pita ku Malawi, tikufuna zambiri zokagula koma si kubalansa ujeni yathu ya zimene tikupititsa zimene tikufuna. Chimene timachita dziko potero ndikupeza njira zopezera katundu amene mukagulitse pamsika paja. Kodi ifeyo timapanga chani? Timalima, koma tikulima zoperewera. Bwanji tilime zambiri kuti tidye, tikadya zina zilipita nazo kumsika. Timatenga miyala imene anzathu amakagulitsa kumsika kuja, kodi miyala yathu yakhale kubweretsa chani? Ndikayerekera ifeyo, kodi kayerekera idatisira chani? Tidapititsa kumsika kayerekera uranium, kodi tinakabwerako ndi chani? You find it palibe. Pita nukayerekera today, look at the villages around kayerekera, kunali mining huko, hayi palibe. Nde ife pano chimachitika chokuti anthu amapititsa miyala ija ina namba tukayeza container 40 foot tukayeza. Chifukwa chani? Tinalibe malamulo okhazikika okuti miyala yathu isamatuluke. Zinthu zopangira ndalama zakunja ndi zimenezo. Tiyeni tsopano miyala yathu ikuyeza tidziyeza kuno, achakwera akhazikitsa laboratory yoyeza miyala ija. Palibe atatulutse mwala kuti ukayeza tiyeza konkuno. Tikayeza kodi udzati gulaya agulitsane ndi ndani? Achakwera akhazikitsa kampani ya dziko la Malawi kuti pogulitsana miyala mugulitsane ndi kampani ya dziko la Malawi. Komanso ndondomeko inali yopanda ma regulations, inali yopanda malamulo ya chipwirikiti. Aliyense akanyamula mwala wake adutsa nawo pa boda atakagulitsa, inali ya chipwirikiti. Achakwera akhazikitsa the Mining Regulatory Authority idzika malamulo akayendetsera kwa mamayini athu. Panopo tasaina magwirizano ndi makampani awiri opanga za migodi, imodziyo yayamba kale. Ndekuti ndalama za ku migodi zipititsa ifeyo chomwe chathu patsogolo chifukwa chakuti kamapita kumsika tipita miyala tsopano. So we are on our own. Pakadali pano tilibe choti tikhoza kugulitsa tidikireza mining izo zogulitsa zoti dziko lilonse lopanga. Okay, because you cannot even get $1,500 ku bank. Netflix kuti anthu alipire Netflix kandalama kang'ono sizikuteka. Nchifukwa ndifunsa kuti kodi awi on our own kapena chilipo kuboma kuchimene mukukonza, because zikuoneka kuti zinthu zativuta. We can't buy fuel, we can't even get forex ku bank kwa amene afuna kupita, you cannot even order anything online. Ndikutsimikizira nichichi kuti zinthu izi zikonzeka liti, zinthu izi zikonzeka motere. Njira imene mungakonzere zinthu ndikuti ndiye mukupanga produce zinthu kuti kuchaka china chilichonse chikhozobweretsa yankho ku forex reserves yathu. Sadabwera president chakwera kutuuza kuti kudzibwera ndege kuchokera ku Abu Dhabi komwe. Yes. Ndege zimenezi. Ndege zimenezi. Simudazone ndege zimezubwera kuno. Koma zubwera ndege zimenezi yati ndikuze. Mwana sa Malawi adzi. Yes. Ku Malawi kuno kumabwera ndege. Kumadzatenga zipatso kuno. Kupanga load ndege ya mango aku Malawi kuno. Kupita ku Abu Dhabi, kupita ku Asda, ku Tesco ku UK, kumakapeza mango la ku Malawi. Koma kenako mango aja makolola kamodzi kulibeko. Aliyense othamangira kalima soya, aliyense othamangira kalima chimanga. Ndege jezibwera kuno pa wiki mango osadzaza, mapapaya osadzaza, ibweranso nawo. Koma ndege mukafunsa akuza na ku aviation, ndege zikhala zobwera kuno kunyamula mafruits kupititsa kuno. Koma kenako ndege sikudzaza. Ife kuno kupanga produce zinthuzo sitikupanga zokwanira. Lero anthu atangoti tikuyamba kulima mango, mukaone ukasungu anthu akulima mango, muone msalima anthu akulima mango amene simudzapeza mmodzi akuliya kuno. Go to India kudya macadamia uchokera ku Malawi kuno.
mtedza amene akudya ku China tapita ku China president wa China akuti ndakupatsani mpata bweretsani mtedza amene mungabweretsere koma talima ungati mtedza uwo ngati sitikupanga produce zokwanira sitipititsa kunsika zokwanira ndalama sizipezeka. Yeah, so do you have a game plan ya forex? Game plan ya forex? Yes. Ndikupanga galvanize njira zimene zingakupezere forex. Okay. Njira zimene zozo ngati mukudali kuti miyala ikonza kupatsani forex itetezeni miyala. Ngati mukudali mukalima mukapeza forex every year kulima chaka chimodzi mukhoza kuonera kusintha in the forex reserve. Ife kuyambira chaka chino ngati chaka chatha zinasinthako pang'ono chaka chino ima mega farms chakangolimidwa bwino Amalawi akhala opanda njala komanso kukhala chakuti mikhoza kuti kupita kunja kusintha kwa zimene ndi kwa chaka china chilichonse okhoza kusintha. China chimene anthu akumakhala ndi nkhawa ndi boma lanuli ndi kuchedwa ka decision making kupanga ziganizo. What comes to my mind ndi nkhani ya report la ndege for example. Iyai tapanga ni inquiry kumatu kunenerera it had to take maejirima kudandaula pa Facebook anthu kunena kuti aya kula tapanga ni commission of inquiry zima kuvuta ni and there are so many examples. Chimavuta nchani kupanga decision mansanga ndi boma lanuli? Mukhoza kuona kuti boma limavuta kupanga ma decision mansanga. Koma mukadzaona kuti decision nje ikachitika imakhala decision yabwino kapena yolakwika. Ndiye kuti kupanga decision mutatenga nthawi yanu ndi kupanga decision yolondola kumene kunde kutumikira anthu. Pankhani ya commission inquiry. Ngani ya commission of inquiry sina tengere kuchitolira mdziko muno kupanga abale commission of inquiry kupanga commission of inquiry sisi nachitike faja kulira kwa anthu. Mukakumbukira bwino munthu woyambirira kunena zokuti ndipo ndikufunditsitsa ndidziwe chimene chidachitika anayi president Lazarus Chakwera kusenzera kuti wina aliyense asanakhale ndi expression ya wish ya mtundu umeneyo it was the president himself nkunyamuka nkuita na akulu amaiko ena amene amakhala kuno no nkhani ya report ndi commission of inquiry nzinthu ziwiri cholinga ndi chimodzi. Okay, cholinga ndi chimodzi kudziwa chimene chidachitika koma anthu anachita mpaka polirira kuti ayakula kuti atipatsani commission tofuna dziwe chimene chinachitika. Why did it have to take so long? Muli ndi president mmodzi amene malamulo aja amanena zokuti adzampatsa mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry pamata imene akuyenera kuti kufunika ipereke mayankho ku dziko. Simanena zokuti adzapange zimenezo mu nthawi yanji kapena adzapange atayamba kupanga chani. Tsono president mumamkhulupirira kuti in his wisdom adzapange ivo lamulo limene licha adzagwiritse ntchito lamulo limenelo. President Chakwera anaona kuti choyambirira tikhale ndi kuti technically chimene chidativuta pa ground chinali chani kuti ndege ichite zimenezi chidachitika ndi chani. Akuluakulu amene amapanga zakafukufuku lero panakhala kuti ndi commission of inquiry yopanda kafukufuku wa technical bwezi onse aja commission of inquiry imene akumati kuti tsopano nanga idanyamuka nthawi zanji ndegeyo inaenda bwanji kodi ina ndege ya mtundu wanji kodi kumene muna ngati ankayendetsa ndani ali experience yotani zonsezi ya commission of inquiry sidakapanga koma opanga zimenezo technical report ikuyene ukhalapa and technical report imene ikhoza sothandizira a commission of inquiry for so long ndinanena kuti boma lanuli lili very slow in decision making. No, I will not agree with you. And ndakupatsani chitsanzo cha commission of inquiry and I can give you so many examples. Chitsanzo imene chimene ndakuyang'anisha mukhozapeka zitsanzo zina zili zonse koma mukayang'ane kumapeto kwa ma decision amene apangira. Nkhani ya fuel for example. Amalawi akhala panzere kulira kwa zaka zingati iyayi tukamba zapanozi it had abale tiyankhuleni akhumbuka chali adachitopempha kuti a president tiyankhuleni. Why does it take so long? Kodi president kuyima pa chungu ndikukuyankhulani zimapereka tu comfort zimangopereka tu comfort yakuti atiyankhula president koma president akhoza kuyankhulani lero kuyankhulani zinthu zopanda bali taonapo ma president akuyima kuyankhula zopanda bali koma president kubwera no president kubwera nkunena zakuti vuto la mafuta ndalowana the past 6 weeks chimene ndapanga ndi chakuti ndakhazikitsa komiti imene kuyendetsa zakuti
president ameneyo akuyankhula chinthu icho wapatsa anthu ajama yankho ndi chiyembekezo. Anthu atalira. Mmene anthu akuliramo. Yes. Chimene chikufunika nchani kuti kunyamula handika chifinga kutonthoza anthu kapena kuwapatsa chimene anthu chikuwalizacho. No, tinasankha munthu mmodzi kuti atitsogolere tonsefe. Ndi anthu akamalira pazikhala kuyankhulana mwamsanga. Chimene Amalawi apo. Koma tonena zakuti kuyankhulana pakamwa mulibe yankho nzinthu zopanda pake. Mukamayankhula ana akulira ninja. Ngati asakuti yankhula amakhala alibe nayankho. Ngati wana ali ninjala. Yes. Ivi nkubwera mangoto aitabwerani ndamene kuyankhulana ana madiba. Akakhala kuti sakuti yankhula ndi kuti alibe yankho. Is that what you are telling us? Akakhala kuti sakuyankhulana. Yes. Ine mudazolo bambo ana akakhala sakuyankhulana pobwera amabwera ndi jumbo. Nthawi ina akamonda kuyankhulana ndi makhaji ndimati ndi jumbo ili kuti. Sakuza na president kuti ndakhazikitsa komiti kupanga dongosolo la mafuta komanso ine ndipita ku Abu Dhabi nkakambe kumeneko ndi jumbo imene. Ndi jumbo imene. O jumbo limeneyo sinde mafuta koma sakuti akuti abweranso anthu ogwaya chaka chamawa ndichifakiri makhala ndondomeko. Ndi si jumbo. Ndichifakiri makhala ndondomeko. Jumbo la bomba pana ndondomeko za bomba si makhala za lero ndi lero. Ndi process. Olumula khalero mufuna kusintha radzi kupatsani mafuta. Simumuzo tasitsawa lero mawa itibweresere sizichitika. Okay. It can't happen like that. Tichite break pang'ono anjama. Nkhani zikulu timwere madzi. Tibweranso ndi. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Minister of Information Honorable Moses Kunkuyu. Program imene ya sabata ino ya Times Exclusive. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Tibweranso posachedwapa. I think K-Pitch looks amazing in the glow. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera kanema wa Times tili katikati mwa program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu, Chief Government Spokesperson komanso nduna yathu ya zofalitsa nkhani iwowanso ndi Director of Campaign mkulu wokopa wathu ku chipani cha Malawi Congress. Padabwera Suleiman ku ofesiku Samia Suleiman. Okay. Ana tamau ndipo in the spirit of fairness we thought kuti zina timve kuchokera kwa inu because nyumba yofalitsa nkhani ngati ino ya serious timatoka mva uku kumambaso. China chimene anakamba kuti pali nkhani ya East Bridge anduna akawale adatengeka nayo nkhani imene adabweranso mpaka pa wireless ku ofesiku. Iyayi East Bridge atipatsa fertilizer ife tidzapatsa zokolola ndi zina ndi akuti masithathabwa anthu achatu simukwafunanso nzona choyambirira ndikuthokozeni ino Times chifukwa chakuti mukuti mumzimu wa fairness. Yes. Mumaona kuti mukamva mbali imodzi mutamvanso mbali ina ndi mmene utolankhani umene okhalira zimene akuti mumafuna kuti koma kwanu kusimchita chocho ayi ndimafuna nzina ali choncho kuti mwachitawo ndi utolankhani kwanu kwanu inu simuli nyumba zowulutsira mawu kodi muli nyumba zowulutsira mawu ayi koma no muli nyumba zowulutsira mawu longosola bwino ndi limene zimafuna ukamba uku kumvanso balance ndipo ndikupempheni kuti mupitilize kumananga kwanu kuti muvuna ayi ndikambeza ino mupitilize zimene no inenso ndikukamba ino kuti kodi kwanuku kodi ndikuyamikira ndisine okay jamwino ino ndeni makuyamikira ndeni mati mupitilize zimene okay muzili mukamva uku mupitanso mbali zona ndiyamike ifa zimenezo
amene anazayankhula kunena zokuti kunali arrangement imeneyi ya ku agriculture yokuti pakabwera zipangizo za ulimi ngati fetereza ifenso tizingotolera zimene talima nkuwapatsa ngati malipiro pamene paperewera tiwapatsa ndalama za makwacha. Inayi ndo ndondomeko yabwino kwambiri imene nkhale kubomako tinagwirizana nayo ndipo tinayiunikira munasayinirana nkuona tikukhulupirira kuti osayinira kudzera ku unduna woyenera adapanga zimenezi. Tikukhulupirira anawunikira zonse zimene yakuwunikiridwa ifo tinazikambirana kwa nthawi yayitali, koma zokuti adachileka zifukwa zakezo ndi kuti angafotokoze ndiwo ngamene amasayinira kukhulupirira kuzitipatsa kuti tinazisiya pa zifukwa izi. Koma ndibwere pa nkhani ya amene amapanga comment kunena zokuti zikuoneka zolakwika kuti khangati ndondomeko manager ikupangidwa council omwewa ndi amene aluza dziko la Malawi kunena zakuti ndondomeko iyi ndiyakuba amayankhula zimene zolemekezeka Asamiya Suleiman anayiuza parliament, analuza dziko boma lufuna upanga ukambelembele kudzera mu njira iyi afuna atibere. Nditso pano anthu otero akabwera nkudzana zokuti koma ndondomeko chanja bwino Amalawi amveziti chifukwa nkutheka kuti iwo atanena zokuti nzaumbava izi mwina anduna anakhala pasi kuti palipo kapena pene taponya mwina due diligence yathu sidachite bwino kapena kutheka Suleiman akwadziwa bwino anthu awo amene akuneneramo kuti mwina ifeyo ena taponya sitinaone bwino. Ndipo pamene tikufuna dzitenga udindo anthu andale pa zimene timayankhula chifukwa ndinakale zimene zimachitika mu public timazimvera ndengati akuyankhula munthu wa udindo wake ngati iwo aja sitingalephera kumvera chimene chichi, kumvera kuti mwina atakunena zoona and process yokayamba kutsimikizira kuti tikufuna titsate zimene amanena Suleiman ikhozo chedwisa zinthu zina. Lero akamadzabwera nkuti iye chinthu chabwinobwino soona mangamu atisokoneza chimene akachita nkubwera kuti akunduna tikuona ngati chinthu ichi chikhozo ponya apo ndi apo taunikirani apo koma tikaona zimenezi mukuganiza kuti there is something fishy going on. Munthu akhoza kuganiza kuti funso likhoza kukhala kuti olemekezeka mwasintha bwanji maganiziro. Pamene munatiunikira ngati inuyo olemekezeka odziwa kusuzumira zinthu ndikuti munasuzumira kuti mukukhulupirira mumasuzumira zinthu mozama tsono mutasuzumira kuti ichi sichabwino mwabwera bwanji kudzati chabwino. Koma anakapita iwanja udakhala kopita ku unduna wa agriculture anduna pena mwina ndinakulakwitsani ndinakuuza ndi chinthu ichi nchaumbava koma ineyo ndinaponya pakuti ndikuona ngati chinthu ichi mwanji mutabwerera muchikambiraneso kwa mukaunikire makona awa amene ife audayist bridge fereza wawa ali pa Mozambique pomwepa zimenezozo ndi audino aboma mufuna anthu ena amene fereza wawo sali ndi zimene iwowa poyambirira adatsutsana nayo kuti nzonama kulibe fetereza akunama kuti ali pa Mozambique patali pa Zambia apa koma nzambodza nawo ngati anthu nawo ozota ife tinapita tinakaona fetereza awa akuti fetereza uja si wawo anthu awawo bwanji tibwerere tikatsimikizire fetereza yomwe adanidi ngo anthu ati. Koma that process adakhala kuti awa Suleiman anabwera nkuti tikuganiza kuti mwina si wawo titengeni ndine chair wa agriculture committee ndipite nkaone nawo nkukaona nkutsutsira kumeneko. Amalawi sadakachedwetsa matundu achedwetsa Amalawi aboma simukupuma nawo bwino a Suleiman uli mpaka mufuna kwachotsa pa mpando wa agriculture. Ku parliament kumachitika zinthu zambiri anthu ogwira ntchito zaboma amagwira ntchito zambirimbiri oversight function ija ili ndi makona ambirimbiri sipakhale chidwi chapaderadera chofuna kunchotsa munthu koma munthu akapanga zinthu zopulukira zinthu zosakhala bwino nkhale ali mwana wako nkhale pa ntchito pamene inu kupanga zolakwitsa anthu sangakondwere ndi utsogoleri wanu. Mtsogoleritu si munthu umangoti akafuna upanga chinthu anene zoti changacho ndi cholondola si utsogoleri. Utsogoleri umatha kukhala ndi position yako yoganizira nyina yako sichikuyenda bwino ukatsatira chimene nkuwapeza kuti palibepo choopsa chilichonse nkuwawuzanso anthu ako kuti tinathamangira kuti matikukhala ngati kuyaka moto koma takaona tikulibe moto anthu aja akudalirabe kuti mawa adzatoneranso zinthu zina zitavuta. Koma ukapita nkupeza kuti ndimati kuli moto ndiye ndi chifulimbwitu kupita nkupeza chifulimbwitu kulibe iweyo nkubwera basi nkubisa nkhope ukhale ngati usuna wauza anthu zoti kuli chifulimbwitu so utsogoleri. Suleiman omweyo ananenanso program yomweyi kunena kuti it was not important kuti a president yakwera apite ku Abu Dhabi chilipo chimene amapitika nkukamba kwawo auti mwina agula manyumba kumeneko ndi amakaona ma project awo kuganiza kumeneko ndi nkuganiza
koperewera ndikoza kuisa icho icho nkoperewera kwambiri. Okay. Ndipo sizinthu zotama chifukwa kunena kwawo president sagula mafuta. President sagula mafuta, dziko limene president akutsogolera limagula mafuta. Okay. Lero chiti chonse chichitika mdziko. Yeah. President yote ya nyumba yomuyaka simingaya zinthu zopanda pake. Chifukwa kuti anthu aku Dubai sanganene zoti president chakwera tikutumizirani ndege kutengeni mubwere kuno tikupatsani mayendedwe tikupatsani pogona kuti mudzaone nyumba zanu zili magulu. Basi the whole president anezoti president bwerani ndikutumizirani mayendedwe mubwere kuno ndikupatsani pogona mudzaone nyumba zili magulu. Kumene kokosa president anakakhala nawo pa idi simuyikamba banje imene aboma ya idi. Kodi idi ndiya mwambo wachipembedzo president ukhala nawo mwambo wachipembedzo nkula kuti koma simukunena banje si president palibe ngakhale ino simunachule president press statement wonse sakuchula kunena kuti president Chakwera akakhala nawo so pa idi. President Chakwera amapemphera kuno Sunday lilonse amapemphera opanda nkhale masairini amapita kuchalichi. President Chakwera amakhala nawo kusera usiku wiki lilonse. President Chakwera amapanga nawo attend mapemphero ambirimbiri tsiku lilonse. Newspaper za kumene kuzidalemba ndeti kunena kuti awali mapemphero ndeti simunanene banje awali mapemphero chifukwa pena kunena kuti ulendo udali okakhala nawo ku idiko zina zinzabodza osotera kupemphera president. But why have you been mum on the celebrations are Eid? Mapemphero chinthu china chimene chakangochitika president kupemphera president amapemphera amakhala mapemphero ndatambirimbiri ndipo sinkhani imene simumadziwa kuti president anyamukapo kuno kupita ku America. Ife nkudzava kuti ali ku America kuti anapita kutchalichi kwakuti sidalikiwa program. Okay. Sidalikiwa program. Okay. Chakwera amakapemphera kuli konse madapita akapita kaya ku Southern region timakasaka chalichi kodi akhala kuno Sunday apemphere kuno simudzatipezeka program. Okay. Ndemu yakayonjo imeneyo siti ndi mapemphero kumene kujote kunthawi inaso mwina apita kaja ice cream singepo program. President akuyamba kumanda Malawi khala kumene kumateka program yapo utere atsiku akuti akupita konda akumanira Malawi makhala kumene ndi Sulemani tisamvere tizimvera zinthu zimene angayankhule zili zanzeru. Munthu aliyense amakhala nayo mbali ine imene ikhoza kupanga zanzeru koma akaphonya mbali ine ikhoza kuzolutsa zopanda nzeru. Ndi aliyense mbali imeneyo yokuti akayigwira mwana ikhoza kuzolutsa zopanda nzeru mbali imene aliyense ali nayo. Ndi chifukwa chake mudzaona kuti munthu wabwinobwino anthu amudalira kuti akusankha ngati mdindo koma nkupita ku nyumba ya malamulo kwawo kwa malamulo kumene sikuti malamulo ting'ono mwachitsanzo kokuti chinthu chonga mpeni chimakhala apachi musati mchigwire malamulo takume kaya timafano koma timalamulo tokhazikika. If you find mtsogoleri ukaneka upanga ubeye chinthu chochepa ngati chimene chichi kuti pena pake mbali ina imavuta. Mtsogoleri wakuonera anthu ogwira ntchito ku parliament kuti nkugwira kumenya kuti mbali ina yake pena simakuoneka bwino. Ngati pali munthu amene wakhazikitsidwapo pa bani ku nyumba ya malamulo chifukwa chakusachita bwino dongosolo conduct yosakhala bwino ndiyo aja kangapo kosi nthawi ina sitting yonse asabwere kuti amene amachotsa pene popoyo siudali samakhota yambana naye koma nkufika pokuti ife timadziwa kuti mene alili asipika aja achiwiri akazomba amacheza ndi aliyense kucheza kwawo amacheza sonkhali ndiyo aja ma MP ambali naye koma nkufika pokuti iwo aja nkuluza calmness yawo nozoti nono chokani nyumba mu kwesesa kumpanga guide munthu akulu tadikirani awayima apa ndi wamkulu wanu wambali ya opposition iyi kuti wangoyima leader of the government side akayima MP aliyense amakhala pansi kuti Floyd ndipatsa leader ayankhula zimene tikufuna ifeko. The leader of opposition stands and an MP a backbencher akukuwa abe kufuna kuyankhula speaker nkuna zili wayima leader wako iye nkupanga magana nkutukwa na manthu mwenewo speaker nkuntulusa noti mbali imene apanga trigger high manager ni mbali imene iyo panda utsogoleri mbali imene matotulutsa zopanda pake. Tikhala ndi masankho chaka chamawa boma lanu la Congress ladzipereka bwanji kuti masankhowa akhale credible ndi kuti simukuchita zinthu zokondera kuti muwine. Choyambirira ndilo kuti chisankho chija ndichokhazikitsidwa pa malamulo a dziko ndi malamulo muja amakhazikitsa kuti chisankho chatadzayendetse ndi ndani ndi kudzakhala Malawi Electoral Commission. Commission iyo mudzakhala ndani ndi ndani mu commission imo mudzakhala oyimirira zipani zosiyana-siyana. Kodi lamulo limenelo linatsatiridwa
mu commission alimo a DPP a opposition alimo mu commission yo yankho ndi air mudzasankha adindo okakhala pa akulu a commission iyi posankha mudzatsatira malamulo anji president adzapatsidwa mayina amenewo achokera kwa amene amayang'ana za malamulo oyang'ana za kumalamulo apereke mayina a president mulitengereko dzina limodzi apapa likhalira wamkulu wakumenewo kodi zimene zinatsatiridwa yankho air amenewa tsopano ndiye okayendetsa chisankho motsatira ndi malamulo amenewa sakuyenera kumvera zachipani ngati adavalapo salu zachipani amenewa asiye chifukwa tikuwadziwa kuti alumo awo ndi DPP awo ndi DPP awo ndi tikuwadziwa anthuwo chifukwa adachokera ku zipanizo mapolowawo asiye nsalu zawo zachipani ndiye kunena za boma lathu pokonzekera kuti chisankho chiyenda bwanji kapena kudzipereka kwathu choyambirira ndi kukhazika adindo kubungwe limene liyendetse masankhowo kukhazikitsa adindowo motsatira malamulo. Zipani zotsutsa boma zikunena kuti sizikukondwa ndi Mai Annabel Ntalimanja chifukwa choti akuti ndi mwana wa a John Tembo andizochitika zawo akukondera Malawi Congress Party sizikukondwanso ndi mkulu wa CEO wa Malawi Electoral Commission akuti Bambo Mpesi chifukwa choti ali ndi bias ndi Malawi Congress Party ngati boma mukuti banji pa makonsenza amenewo in the spirit of fair and credible elections. Fairness ndi credibility ya elections imachokera ku chikhazikitso cha Malawi Electoral Commission. Okay. Chikhali chotsatira malamulo. Referee yo akuti referee yathu sakumuona bwino kutsatira malamulo. Yeah. Ndi chinthu choyamba. Okay. Potsatira malamulo osankha anthu amene akagwira ntchito imeneyi kuti criteria yawo kumabwaloko amayang'ana chani. Osankha kuti papite uyu ndi uyu ndi uyu kuchokera patonse amene tili kuno kumabwalo koma papite awa ndi awa kodi amayang'ana chani. Anaziyang'ana zimenezo kumeneko kodi akamayang'ana amati tikuyang'anika kuti agogo wako adali mchipani chanji nthawi iti ndi chifukwa chimenecho usakakhale amayang'ana zimenezo. Ngati sayang'ana zimenezozo aliyense amene amubweretsa iwo aja mwakudziwa kwawo ali qualified for that job. Lero atanena kuti aliyense amene bambo wake adakhalapo mchipani china chake kapena ali mchipani asiye ntchito za boma anthu apumbuluka m'maembasi kumabwera Malawi anthu achoka m'makampani aboma achotsedwa. Lero lokuti tinezo kuti amene bambo wake adakhalapo mchipani chifukwa we are talking about someone amene bambo wake kodi zimene aonena a Malawi Congress Party kuti Ntalimanja abambo wawo ndi a John Tembo nzona ine chimene ndimadziwa nchokuti amayankha dzina la Annabel Ntalimanja. Inuyo ndikufuna zimenezo akuyankhula ndi a opposition. Ine ndikufunsa nini zimenezo tsopano mudzachezi ndi Mai Annabel Ntalimanja mudzafunsa dzina la bambo anu ndi ndani. Okay. Oyankhula zimenezo sine. Okay. Chifukwa muone ngani mupakira. Chifukwa ine uzo bambo anu da banda sindudziwa. Mudziwa ndi mudatuza ndi. Okay. Yes. Ine mudatuza bambo anu da banda kada kulupira jiji. Chimene. Okay. Singabwere nikuza inu ndi mwana wako Kunkuyu. Okay. Abokabanga ndi kuyankha kwanu mupakira. Ine chimene ndene chakuti mwana kuti chani kuti wina aliyense. Yes. Owarakhala bambo wake adakhalapo mchipani china chilichonse. Ndenga mwana zoti asiye ntchito chifukwa iye bambo wake adakhalapo mchipani kapena ndandali anthu ambirimbiri asokoloka m'makampani. Okay. Ndi dzina ndi matchuliro awo. So zimene akuyankhula azipani zotsutsawa zilibe mchere zosatsatira malamulo. Ngosatsatira malamulo akuti chani osankhira anthu ogwira ntchito. The Ampesi ndi Ntalimanja sasiya. Is that what government is telling us? Zimene ndingakuuze ndi zakuti pakangolakwira malamulo pena paliponse. Yes. Pakakhala kulakwitsa malamulo pakangolozedwa kuti mudalakwitsa malamulo apo tikuyenda kutsatira chimene boma lilotsatira malamulo. Okay. Akangoloza kuti munalakwitsa malamulo pali lamulo ili limati amene akupatsidwa ntchito iyi akhale amene bambo wake sadakhalepo mundale. Yeah. Ndera malamulo simudaliwerenge ndeta tatsimikizira kuti uyu alapayo bambo wake adali mundale ndi kutsutsana ndi malamulo. Pakangopezeka pamenepo tene yotsatira lamulo kwachotsa. Tibwere ku roho yanu tsopano ngati mkulu wokopa wanu mchipani cha Malawi Congress. Mudapita ndirande adauthamangitsani miyala kumeneko. A president chakwera newspaper la ya Nation sabata ino yalemba kuti akaenda mulilongwe muno angu awowoza. Newspaper ya Nation. Okay. Chakwera board in Lilongwe. Okay. Chuchitika nchiyani with your popularity ngati chipani? Chifukwa chakuti aliyense amasankha kuyankhula pa chimene iyeyo wasankha kuti atole. Okay.
mwina so mkhozi panga generalize kuti zikutanthauza kuti zinthu zanu sizili bwino. Yeah. Koma ndikasuzumira mmene wayendera president Chakwera. Kuyendera zitukuko, kuyendera anthu m'maderamu, zimene zimachitika kumeneko zimakhala live pa TV. Anthu kuima munsewu manja mwamba kuweza Chakwera. Zimene zisizidaoneke. Kuti Chakwera, anthu jubilating for Chakwera, pena pali ponso zimene sizinaoneke. Koma chifukwa wina anapanga haya la ganyu ena kuti akamubwera apa Chakwera mupange zakuti. Ife kungotola pene paja basi. Kundi kufotokozereni nkhani yakundilande imembune nayo. Kuti kuti nkhani njote. Mukandipasa a minute I will explain it to you. It's not a sign yokuti zinthu sizili bwino. Abale akuma woza Chakwera auma patsidwa ndalama ndi. Anaganya amenacho. Anaganya amenacho. We have investigated, we can tell you amene amapanga zimene zija anaganya amenacho. Anaganya amenacho. Akundilandenso amene adakuthamangisa ni miyala. Akundilande ndikuuze ndipatsa a minute. I will give you a minute. Akundilande kuja. Ineyo mukamandiona ine. Yeah. Ineyo kunoja ndi kwathu. Ngati ineyo ndakuula nkumuoneka kuti khuzopanga zina zake mundalemu anthu akundilande atipanga shepe ife nkhale kulawa khala nkachipapa kagalimoto timakata ndalama msika kuti ndani amene angabweretse clash plate yopanga libondi kuti tigule nawo nkumadikirira nsika akundilande uchi ndimadziwa kuona iliyonse ya pamene pacha chimene ndimapitira kundilande nchotani kundilande kwakhala kwathu chifukwa chakuti ineyo Chakwera kundikomera mtima kuti ndikhale nduna yawo kumalo kwina kumene makamvetserera kuti ngayankhulo chani kudziko ndikundilande kundilande ndimapitako anthu akundilande amandidziwa musika muje ndimakhala kupita kumene ndapita ine anthu anabwera ku nyumba anthu 15 atatengana mu minibus yawo akuti ife tikusaka malo omapangira business ya ukalipenta mtsinje uchaona Saulo umatonongera katundu kadzaza katundu athama kukoloka tikusowa malo ndiye mutithandize malo chapachi nsewa mutiyankhulire kusite chifukwa tinawayankhula adindo akwathu atiuza kuti nkhani imene tidzakuyankhani 2025 after chisankho pepa limene naliona ndindo adawalembera kuti pempho lofuna malo ogwirira ntchito mudzatipatse 2025 ndi nata siningawayankhula akusite malo ndisanawadziwe ndikapeza mpata ndibwera ndidzaone ndi ndinapita pachinse ndinaona za malo nazo ndiwayankhula akusite timve kuti angapereke yankhulo utani pochoka pene pafumu adatiuza kuti koma kuno kuli vuto bridge ikuduka timati musadachoke bweza ndinu mneneri wa boma mutakaona pa bridge. Then okay, pesa tafika kale. Ndiye. Ndinapita pa bridge pacha ndafumu acha. Kuchoka pamenepo. Chifoti mwera ni magalimoto angapo. Ninadzaona kuti khanga ndipo malopa adi kamphepo kamene kalipo sika bwino kwenikweni. Then madabaso. Kuti why this kind of atmosphere? Si imaoneka bwino kale. Imaoneka nkhope zina zake zokwiya. Then madaba ngati ne munthu wakonko ni madaba kuti anthu awawo njiyani michinga wakuitse mwandundu. Koma ifoti sinimatawa situation. Ine ndanezo tisindiyenda pa galimoto. Ndiyenda apa wapansi ndimvani nawo anthu ifoti kuno ndimabwera akundikana ndipo amene angakumbukire ndimapita pamene pakuoneka munthu amene wakwera kwambiri ndimapita pene kuti tandiuza vuto ndi chani chifukwa ndikapanda kumva chimenecho chokauza president sindichidziwa mpaka ndinayenda kuoloka pansika ponse paja nditayima pamateyala pantunda paja kumachezanso ndiyena kuti ndimvetsere pene ndadzamva mwala wagenda galimoto sizinali zokuti ayima kumagenda kumatiyang'ana chonchi kuti choka kumelani khani kuti wina kwangu bisala nkuponya mwala ndipona pakhozo khala chipwiri kita apa data hema ko sentence yokepo utawa we can use that word chifoti mafunda maloba masakali chipwiri hazithandize of course Brazil dinoma ndio vita ngali moto samene naye ndio vita ngali moto then we left the place okay kuma zona zake ndizakuti kumalo kuti konse kumakhala ana amene mwina mbiri sakuidziwa sakuzoti Kunkuyu ndi ndani kundilande sakudziwa ndi mbali wa motani alipo ana amene ndi wakundilande ine kuja ndi kwathu ndichifaka tsiku lotsatira lake titabwera atenda na pa tikankodera pa kanema wanu wa times kuyankhula chairman omwe jadamba kuno zoti pepese kwa mkulu wathu zama ngazi janaje sada pange bwino pa uyu ndi mbali wake kutere kuineyo gasi madaphwanya na gali moto koyambira okasaka kunakumbirana kwathu kumene kuja ineyo kumene kuja mmemo ndi makaja kumene kuja koma anaja kwamvetsetsa kuti mvula ikubwera apapa bridge imene tairoza kangapo asite sakubwera ndi yankho logwirika anaja khoza kukwera inu kuthamangitsidwa kundilande achakwera board iniliro ayi imene ja kusanje adachokanso chothawa ndedzipongwe ndikuuzani dzipongwe zokhazoka chipongwe cha dala chotumana kuti kagendeni kuti president aonekengana anthu tamkana ku ndizvomukaona kuti kwawo kuti president anacheza ndi anthu bwinobwino mawu angati
chikwawa yonse mpaka na nsanje kusekuja sada pange bu kodi sizimatheka mbomamu kunena kuti koma tikumvetsetsa kuti amalawi akhoza kukhala okwiya chifukwa tidalonjeza zambiri tikakhala kuti pena kutero singathike taponyetsa chilichonse timanena koma nkhani imene matipatseni the example ya amene adaponya mwala pa galimoto zapambuyo za convoy kuchikwawa koma atamuchemerera president imene amadutsa atachemerera president wakhala nawo 3 days consecutively kulowa shire kuti nkumanchemerera every day tsiku lina nkupeza kuti podutsa pa kawodi kamodzi kamalo ka training center kamodzi president adutsa kale mukaona gambo tenkagendedwa ije ne gambo linyamula mbendera mapolo mavideo yanatuluka kodi gambo linyamula mapolo imeenda pa convoy ya president gambo linyamula mapolo ndio bwera kumbuyo kwambiri kuzula mapolo Afro barometer ikunena kuti masankho atakhala adachitika mu August mucha ndiye kuti MCP sikwina ingawine DPP scientific research usati kungoti ujeni koma these are experts mwayilandira bwanji nkhani imene awonso akunama tayilandira mmene timalandira research iliyonse 2014 adaticha sinali scientific sanali ma expert 2014 ma expert anapanga scientific research ananena zoti Joyce Panda adapambana anali ma expert anapanga scientific research mimi mulongi emphasize scientific anapanga somwe adapambana Joyce Panda mwenye research ya 2019 ilali basa zosatira zimenezo yankho ndi aya research limatenga ma opinion na wanu amene mwafunsa kodi muri chisankho ile August iyo anthu analembetsa 22 million 22 million mmene alembetsamo pale ndikafunsa amene alembetsaje makosana mwalembetsano muli ntovotera kodi mukavotera ndani amene alembetsawo chifaina akunena kuti afunse pano ndi mmene zonse zakhalira ndi akuti olomuna 10% simungapeza ya mavoti tsono bwanji mungodikira September sali kutali abanda mungodikira September sali kutali amalawi apambana akakuvotereni kuti amalawi apambana chifukwa chani akakuvotereni chifukwa chani amavota chifukwa chani kodi ndikufunsa inuyo kunena kuti mungati munena kuti tidikire September kuti zimene anena Afro barometer zinzabodza sindikuti nzabodza ndawalekera zimene zinzawo ndawalekera kafukufu wawo amene inu zisaukhozeni ifenso ndi department ya research imapanga research kuti timakafukufu kwambirimbiri inanena tsiku lina kuti tuulowera kukhala makafukufu kukhala maprofesa kukhala zambirimbiri uko mumvera mapemphero odabwitsa pa misonkhano umene tulowera watumidwa uja koma uyu zimveka zimenezo koma nkhani mundikire uja adzadzuke mmamawa uja president amanena dzulo kuti ndatumiza chimanga chigawidwe kwa munthu osauka amene uja mundikire uja akulandira chimanga uja amene uja mundikire September akuti imene akuti ina 27% panopa kuti achite kafukufuku pano nchifukwa ndi ndalekera MCP 10 oleo atapeza zero zimene akunena za 10 izo ayang'ana kuti yambira chaka chimene MCP idachoka mboma idapeza pote kodi what makes you feel kuti masankho a 2025 mukhoza kuwina kodi it's not a feeling all vote apabanda then ukufunsa kuti ovota akavotere MCP kuti yatani munthu amene amagona mchisakasa nauzidwa kuti tikumangirani nyumba ndi dziko munthu wa polisi amagona mchisakasa kuti tikumangirani nyumba ine mudawafunsa panthu na ine tatuza ti mwamanga zingati olo imodzi tatozerani adakanokozerani lero ndikhoza kuuzani over 3,400 houses have been built for our officers munthu amene amakhala mchisakasa chimene jena apanga kakhonde kuseri ukapanga chipinda ana nkumagona kumene kwatsikana lero asamukali nyumba zipinda zitatu amene chali nchifukwa chovotera chakwera aphunzitsi amene akhala zaka over 20 osapangidwa promote lero over 4,000 teachers ena amene alembedwa ku primary 2,198 amene alembedwa ku secondary kumangidwa promote amene achi ali nchifukwa chokavotera munthu amene amaphedwa oja alubino nkumayenda ngati nyama yoti iphedwe kadyedwe lero nkumangira nyumba nkumusiyapo nkumulembaso ntchito ku polisi amene uja ali nchifukwa chokavotera amene amayenda m'misewu kumangidwa misewu yamangidwayo kuti apita mutharika mu nthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers
malemu big munthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers lero lachakwera zaka 4 zimenezi 18.4 kilometers ya double lane road 6 lane road sadamange pale sidzimuno achakwera amanga amene akuyenda mmene mujamu amene ajali chifukwa chokuvotera achakwera anthu ndi zifukwa zokavotera achakwera paeka 15 billion kwacha ipita ku NIF achakwera nkudzati no pofika lero over 100 billion yaperekedwa anthu amene akulandira zimene kupanga business mudalonjezaso pamene mukufotokoza zimenezo mudzikumbukiranso malonjezano amene mudapangana nawo Malawi kuti akakuvotereni 2020 kudya katatu anthu akudya katatu ndilizani blanket mabel yakhani imeneyi kodi kudya anthu akudya katatu 1 million jobs 1 million jobs ndikadzakhala president mphamvu ndidzachotsa zimene zachitika Abraham munthu kuti adye katatu sikuti nkudya katatu zolandira pamanja okay ndikudya katatu mutamukhazikira ndondomeko zimene akhonza kulima kumapeza zochuluka amadya kamodzi chifukwa mwampatsa kathumba kamodzi kafetereza kuti angolima apeze chakudya chake matumba 4 amenewo koma ngati munda unadamusira ambo yake uja onse uja mwampatsa chabwino what about akhonza kudya katatu presidential powers kuti achakwera ananena kuti ine mphamvu za president asamakhale ndi mphamvu zambiri chonchi alotsapo ndi imodzi yomwe ndikuwuzeni appointment of anthu ogwira maudindo boma ngati maudindo amene aja atsatira ndondomeko zokhazikika osati president kungoloza chisawawa kumene kukuchepetsa mphamvu chifukwa anthu amasankhidwa kunyumba kwa munthu ndatenga uyu akakhale pakuti ndatenga uyu akakhale pakuti umakuti nazo let there be a process yosankhira anthu amene wawo ndiye kuti mkhale ka yawo opposition amene ali mu committee yopanga confirm anthu no ananena kuti akakhala president asamasankhe wakuti ACB ndi zina zotero zimene zachitika what about chancellor for example these are things zimenezi sabata latha lomwe adali kuhesi kumene amakachidwa install ngati chancellor anayankhulapo akuluakulu azamaphunziro koma ananena kuti bwanji tizipeza wanthu adzikhala machancellor m'makolegi nde ananena akuluakulu azamaphunziro kunena kuti one kodi president akakhala kuti ndi chancellor kapena si chancellor zisintha chani ku maphunziro athu oyankhula amakhala ine akewo zisintha chani ku maphunziro athu iwo kubweretsa justification yawo why they feel president osati president wake chakwera ikhaya koma president aliyense akhoza kukhala chancellor akuti nazo kuti kodi tikanena kuti sakhala chancellor tasintha chani ku maphunziro athu tabweretsa maphunziro apo mwamba tachepetsa ujeni ya maphunziro kuti patsafunso ndo ife nkukhala pansi kuti mwina adawalira zona aine akewo osati president no ndikufuna ine ndanena padalibe kufotokozeratu nanga sizimenezo amafotokozera kuti ndi maseko za education aine akewo nabanizima so aine akewo akufunabe kuti president azikhala chancellor nkhale chaka chatha chinkanjo chimene anakavala president ku unima akuluakulu aja mafunso kuti ine munagundika nacho bwanji mwakachitenga kuti akufotokozereni akuti ule mumene wapadera umene ufotokozera president wina aliyense not only Dr. Chakwera. That's their arrangement in the academic circles. So a president Chakwera sakadakana kuti ine izi ndalonjeza kuti sindipanga. Munaona pakonivo ya president bacha. Pali magambo ena amene tinkanena kuti sifunika. Kwafunsa a police. Akuti gamu litimaicha chakuti, itimaicha chakuti. Imapanga zakuti. Pachifukwa chimene chocho, magawo nunga cho sekunda awoka koma awa asiye. Alikusola unda achitetezo acha. Timene zodi fetungu yanga na namba la magamu na lejepo. Umachitetezo akuti hai, izizi de kwanzatu amakala maiko yena, amakala nima drone amena kuyenda kupanga representi galemoto hii. Ife yote libe drone yemene kani galemoto hii kumedi male. Chifoti libe, ipeno kalabi. Kali sijitetezo. Situnga watsusi. So, you are optimistic kuti anthu akukukondani kunjaku? Anthu akumukonda Lazarus Chakwera. Chifukwa kuti choyamba akuona zimene president Chakwera akupangazi. Ndene ndikuuzani kuti Afrobarometer akunena kuti ayi sisi mwana zota akunena zimene ndi Afrobarometer. Then ndazoti sindufuna upanga dwelo pa chipepala chawo. Chifukwa nditakhala ndipange dwelo lao ndikhala nanu pano tsiku lonse. Ndikuti ambasoni page ndi page. Ndikuuza ndi chifukwa chani 2014 idakamba zina zochitika kukhala zina. Ndikuti ambasoni mapeji momwemo. Chifukwa chani 2019 idakamba zina zochitika kukhala zina. Ndikuti ambasoni mapeji momwemo. Muli anthu ozindikira kwambiri mwe ophunzira kwambiri and they understand the limitations that a research can have.
amadziwa popereka report iliyonse amafotokozera kuti koma tinali ma limitations awa kusonyeza kuti patsala room for further research, patsala room tikhoza kapanganso kafukufuku wina. Room imeneja mudzayipezera kuti tsopano mukakamba ndi anthu amene alembetsa chisankho, nkuona amene anthu alembetsera ndadziwa kuti panatsala room iyi. Muyenda ndani zikuoneka kuti mukhoza kuyenda nokha fa simupeza wanthu. Muyenda ndani pa masankhowa. Chifukwa chonena kuti ndifusafusa limeneli, chifukwa chonena kuti akuti MCP idaonetsa khalidwe lodzikonda mutapha nyamayi mu 2020. Mupeza bwenzi oyenda nawo masankhowa. Bwenzi oyambirira ndi Malawi. Bwenzi wa MCP oyambirira, bwenzi wachakwera oyambirira ndi Malawi. Achakwera choyambirira ayenda ndi Malawi. Okay. Amene ndafotokoza aja ndakupangira misewu aja. Okay. Amene akupangira madzi aukhondo aja. Amene akupatsa chimanga malengeza dzulo jija. Okay. Choyambirira achakwera ayenda ndi amene aja. Kenako achakwera ayenda ndi anthu amene akugwirizana ndi zofuna za Malawi. Aliyense amene akhale ndi cholinga chogwirizana ndi zotumikira Malawi. Tisalemere tisadzilemeretse ife, tivomere tikhoza kukhala opanda chuma, koma titumikire Malawi akhale ndi chakudya, akhale ndi mankhwala ku chipatala. Mwana wa ku university amene fees alibe apatsidwe loan ja akhale ku school, upkeep yake apatsidwe. Ana amene aja amene angagwirizane kuyenda ndi ana amenewo, ameneyo ayendanso ndi achakwera. Nthawi yatithera titatha kulankhulana zonse madzulo ano, mafuna kuti muyang'ane kamera iyi. Ndi uthenga wanji umene muwasire Amalawi madzulo ano? Choyambirira ndiye kuthokoza Malawi chifukwa chakuti ayenda naye limodzi president chakwera ndi kumvetsetsa nyengo zimene president wadutsamo komanso dziko tadutsamo ndi kuyenda naye limodzi kumpanga support. Panopo tsopano metafika pakuti zinthu zikubwerera, kumaona njanji zikubwerera, misewu ikumangidwa, chakudya ndi chigawidwa, komanso minda ikulikuli kukhazikitsidwa, ma water treatment plants akukhazikidwa, nyumba za polisi zikumangidwa, ma stadium aja kwa Chinyamata akumangidwa, ma office ama DC ndena zikumangidwa. Pomaona kusezi zikuchitika ndiye kuti chifukwa chilipo choti tikhoza kudekha mtima ndi kumayang'ana kutsogolo kuti zinthuzi zisintha ndipo zikhoza kukhala bwino. Koma maso akhali kutsogolo chifukwa choti kubwerera kumbuyo kuli ndi ngozi yake. Ngati ena nakubaya dzulo iwe nkusafa, usaganize kuti ukabwerera asiye cholinga chofuna kubaya chicha. Akapeza njira kuti tsona akubaya akupheretu. Tisabwerere kumbuyo. Sabwerere kumbuyo? Ayi. Osapita kumbuyo. Osapita kumbuyo. Nkwangozi kumbuyo kuti. Koma kumbuyo uko akuti bread ankagula mtengo wabwino kusiyana ndi pano. Sugar kumbuyo uko adali bwino kusiyana ndi pano. Kutele mtengo wa bread. Federeza kumbuyo uko adali bwino kusiyana ndi pano. Kutele mtengo wa bread. Ndi asabwerere kumbuyo kwathu. Kubwerera kumbuyo umene kunuma gula bread we pa mtengo umene kumokaja nkufa. Nkosafuna kubwerera. Amafana. Kumbuyo kotu akakupatsa bread nkusekerera. Kwa mukati mupange zina zoliyankhula dziko nkukuomberano makuphani. Ino simunaone Anyamata adziko angewa amene akuti ena akuti akutumidwa ndi chipani chanu. Zija adzudzuula president. Kunena zokuti musapange chipolowe kupangira wanthu ena wina aliyense alese akhale ndi ufulu wake. Mudamvapo liti president wina akudzudzula ataphedwa anthu aja 21 kudzudzula kuchiro kwakamiza kuti abale tadzudzula ata mokakamizamo ataphedwa Anyamata aja 21 kumpoto adawadzudzula. Ataenda ndziko anje pa street bankomati kuonetsani nyekwe atadzudzula pana naso adena pasanye kumati kuonetsani awu atumandana Anyamata adziko angewa. Tsono zimenezo ndi nkhani ya polisi. Musatike mu nkhani zimene fesi zotikhudza. Sauli ndi Anyamata Amalawi. Koma president chakwera ndithu ndi ubusa usoja nkusiya basu ndi matenga ndi chikwanje. Modi no IMCB mukwakana Anyamata ajasiyana. Tikaniratu. Tikaniratu. Anthu ata amapita apo kuti anthu kusewu kuja ndi dzikwanje atavala chimanga cha DPP nkumuonetsa dawo kutenga futi. Yes, but pano tosulu kamba ya DPP. Tukamba zochitika mbomala mbuyo muzimene zozo. Okay. Ife situpanga zimene zija. So Anyamata ajasiyana. Anyamata aja ngati amakateteza zinthu zawo. Ife tawauza polisi kuti kuteteza kwa zinthu zawo kusamakhale wantundu. Atsatire njira zolondola zomakateteza. Ya polisi sama amanga bwanchi paja. Zimene za president awuza polisi mugwire ntchito yanu. Mene mudalembedwa muzigwira ntchito yanu. Agwire ntchito yawo. Tiyamike inu. Ando. Ndikuthokozani. Komatu ndiye muli kukamba nkhani itu. Nanga sinu munadzatola nkhani. Ndedi ufusa kuti awawa Anyamata adziko angewa mukwakana kuti siyano IMCP. Kodi awalozera pati nga IMCP. Okay. Awalozera pati. Mphamvu yochita zimenezo in the presence ya police adaitenga kuti.
ndikunena kuti anthu watu akhoza kukhala kuti m'mitima mwawo ali dzipani zosiyana-siyana and sungakani akhoza kukhala kuti amene amasapota MCP akhoza kupeza kuti amasapota MCP but kutumidwa kuti inuyo mu dzina la MCP kapangeni chipolowe zimene zife sidapanga sidapange zimenezo. Ndikuthokozeni kwambiri. It has been quite intriguing hearing you talk madzulo ano. Mwatilemekeza kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi madzulo ano ndinali ndi olemekezeka Bambo Moses Kunkuyu, nduna yathu ya zofalitsa nkhani komanso amene amayankhulira boma ili. Kotero kuti if you want to know kuti kodi boma ili kuganiza bwanji ndi mmene ayankhulira. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Capitol Hill ku Lilongwe, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.